Bien, si estás buscando servicio especializado para las motocicletas de tu flota, empresas de seguridad, de transporte, de vigilancia, en Germania puedes encontrar servicio especializado. Por ejemplo, esta moto es una conocida empresa de seguridad privada, la cual nos llaman para hacerle mantenimiento preventivo. Los choferes nunca le dan mantenimiento. Entonces, ¿qué sucede? Estamos encontrando en esta moto que el cilindro está totalmente rayado. Esto es una moto nueva, en apenas 20.000 kilómetros. Usuario convencional la tendría bien. Trajimos el aceite y pueden ver apenas un sudor. Si quieres contar con servicio especializado para las motocicletas de tu flota, de tu empresa, nosotros te vamos a armar un plan de mantenciones para que puedas darle una larga vida útil.